Incwadi ka-Isaya, isahluko 6, iyafundeka. Ngonyaka wokufa koKumkani u-Uziya ndayibona inkosi ihleli etronini ende enyukileyo, amasondo eengubo zayo azirholayo izalise itempile. Kumi iiserafi ngaphezulu kwayo, iyileyo inamaphiko amathandathu, ngamabini ifihle ubuso bayo, ngamabini ifihle iinyawo zayo, ngamabini iphaphazela. Iyileyo idanduluke kuleyo isithi, "Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele, uYehova wemikhosi, buzalise ihlabathi lonke ubuqaqawuli balo." Yadidizela imigubasi yeminyango lilizwi lowudandulukayo, yaye indlu izele ngomzi. Ndathi, "Athi ke mna, ngokuba ndithe shwaka, ngokuba ndiyindoda omlomo iyinqambi, ndihleli phakathi kwabantu abamlomo iyinqambi, ngokuba amehlo am abone uKumkani, uYehova wemikhosi." Yaphaphazela yeza kum enye yeeserafi iphethe ilahle elivuthayo, ilithabathe ngesithabatho esibingelelweni, yalifikisa emlonyeni wam, yathi, "Yabona, eli lahle lifikile nje emlonyeni wakho, bususiwe ubugwenxa bakho, nesono sakho sicanyagushelwe." Ndeva ilizwi leNkosi lisithi, "Ndothuma bani na? Ngubani na oyosiyela?" Ndathi, "Thuma mna." Yathi, "Yiya uthi kubo aba bantu, yivani ukuva oku niyakuva, ningaqondi; qiqani ukubona oku niyakubona, ningaqiqi. Yityebise intliziyo yaba bantu, neendlebe zabo zenze zithi nkqi, namehlo abo uwavingce, hleze babone ngamehlo, beve ngeendlebe zabo, baqonde ngentliziyo yabo, babuye baze baphiliswe." Ndathi, "Kube mzuzu ungakanani na, Nkosi?" Yathi, "Kude kuye kuchithwa imizi ingabi nabemi, nezindlu zingabi namntu, utshabalale umhlaba kude kube senkangala. UYehova amse kude umntu, abe maninzi amanxiwa phakathi kwelizwe. Kuyakuthi ukuba kusekho isahlulelo seshumi khona, sibuye naso sibe yinto etshatyalaliswayo, njengemtherebhinti nanjengom-oki, othi ekuwisweni kwawo kushiyeke isiphunzi, yimbewu engcwele ke isiphunzi eso."